Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 9 tarík, 8 mac, 2020, añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Facebook kompanir kissú hotá ar Rohingyar búthor kissú hotá, kissú gomlanir hotá. Ar bútore bout dhoilla bodhoilla asé, zeddúr foijjonto hoói zai fari. Duniya yián honikiyór no, kiyóttu gomla de cis. Ezzonottú eddóilla eddóilla cis loiyóre gomla. Manúic etókkon fán tuáñr fóti ya añár fóti de nizor uore foille ba buza za de. Manúic íba hókkor fóti né náki añár fóti náki tuáñr fóti. Bicí deri asé, antase uggúa buza za de, dec lof faite. Allar mazé zoldittú zoldi douk. Dec lof faite bicí deri asé. Toi bakira ettefak, hók, hañsa misa, iín bicí zorurot asé zon zon buzí faronor. Aijja de 1 parsene buzí no fari, alhamdulillah. Cótor mazé 1 parsene buzá no za, fiçe uore foille mottor hók, hañsa, misa beggún lori zagói. Fiçe uore foille hók lori zagói, hañsa misa lori zagói. Toi zeton foijjonto no fore, héton foijjonto buzá za de, añí bicí hókot, añí bicí uzut, añí bicí gomot. Fiçót foijjé né, foile furai giyé. Hók behók, uzu bezu, eton bade buzí faribá. Baki raká, eçe kissú Burmese televisionor mazé hotá solodde, zibá añárar Rohingyar mokoddimalla buliyóre Washingtonor mazé dorhás diyé Facebooke. Yar agottí añárar Abu Bokkor Tambadu sáb Rohingyalla mokoddima goijjé de eçe, Rohingyar mamala loi bicí duñredde eçe. Tóile híbaye ziín niki Facebook kompanittí Rohingyar mokoddima aró ekkána goríyore Rohingyar hissá aró ekká bole fán, mokoddima mazé mozbut fán, kessú dhoóñr manúic ziín asé Bormar, ziíne Rohingya koumoré nuksan goríyore torottú betorot gorí diyé, híinor Facebook sek gorí faronor bicí zorurot asé. Tará Facebookor mazé ki leikké no leikké cis yián hámaká esbator sáñte laibo de yián, añárar lai zará duñrer tará de asé Facebook kompanire hóbor hoiyé. Héçe Abu Bokkor Tambadu sáb óite cúru gorí komiti dhoóñr añárar lai duñredde. Allaye zaré mehénnot gorá bariré, lekin tará mehénnot gorédde hé zeddúr gorér, yáttu baró fissá añárar, añára nize yó. Allaye bicí rahámot goríyore añáráre salfáça, añáráre Allar mazé héddur foóñsaiyé, duniyalaye kucíc goríyore. Lekin añárar hásiyot aijjó eddur aiccé de yían bor buzá no za. Tóile cis yián Facebook kompanir torfótti ekkubare mana gorí diyé. Ar zonor aifnel onnán hók óile udda. Hók óile udda. Ar zonor aifnel onnán Amerikar kanunot nái. Tui faiyós de iín loi gorí faribí de. Tottú ziín asé iín loi gorgói, ar zonottú magilé no de. Ar zonottú magilé tui ziín asé híin loi mokoddima gorgói. Ar zonottú loiyóre goríle modot olar uore udda fiçe uore uçé. Yar age Facebook kompanire sairó dahottí dóriyoré zottór mazé ukil ókkole cíyaiye, Amerikar doóñr doóñr ukil ókkole zaiyóre ar duniyabi loiyóre taalukat raké de manúice zaiyóre sairó dahottí tiyai ek ekzone ekkán ekkán fusár goijjé. Zedún fusár goijjé edún ói baade noó honó mikká héndilla hoiyé de nái. Kiyá Facebook kompanilla bóliyoré korib 85 miliyon manúic duniyair mazé moijjé. Facebook kompanir awasor zoriya korib 85 miliyon manúic duniyar mazé moijjé. Tóile hétolla híyan Facebook kompanittí íbaré dui ebbar de asé hóbor ó diya giyé, tor duara nuksan ór, tor Facebookor zoriya nuksan ór, en hoi hoi, lekin yíanoré íbaye ki nógoré, nuksan ór de yían híbaye de asé. Tóile akérottú zettót sairó dahátti ukil ókkole dóriyoré hísab loiyé Facebook kompanittí, tóile hodói tuáñrattú zetókkonot zeddúrot zendila modot lage, añáttu asé dé híntu aññí tuáñraré dim. Héndila hoiyóre giíl dé. Lekin ehón zaiyóre ki dahár, híin zettót mazé Rohingyar ukil ókkole tolob goijjé, Amerikar uggúa kanunor daira uggúa dahár, uggúa dahár dé Amerikar uggúa kanunor rul uggúa dahár. Amerikar kanunor mazé iín nelai donnán mana ar zonor aib. Hétolla Facebook kompaniye zettót mazé Washingtonot dorhás goijjé, iín mana en hoi, yían rul hóraf ói zaibói zodi aññí modot gorí dóile. Rul hóraf ói gilé goi, goríbar de oinno dhoilla boóut rul asé. Goríbar oinno dhoilla boóut rul asé. Iín hítara mageddé nodedde. Kiyá Facebook kompanir feñzot mazé yó hoek házar ukil te kiniyóre rakí fare dé héndila. Tarár mamela ókkol bicí zaga ba zaga dhoilla bodhoilla ókkol ói aiyér. Hítarattú híinoré bon goríbolla, tíya goráibolla, ei tibaró dhoóñr dhoóñr ukil ókkol dóriyoré tíya gorái raikké dé asé tará. Toi bicí manúic iín moijjé dé, 85 miliyon manúic duniyair mazé Facebook olla bóliyoré moijjé. Facebook estemal gorédde híyanolla bóliyoré, híyanor giya wajá loiyoré moijjé. Toi híyanor mazé ári nofaré dé kobul háa foijjé. Lekin bakigínor mazé yíñot kobul hái ailé yó bakigínor dár. Lekin zedin mata abbar ódde sairó dahátti sair kóitta gorí, hédin esbat ódde diya foribó. Aijja Washingtonor rul hóraf óibo en hoddúa. Lekin yíano hoó foredé hotá de hétolla rul hóraf óibo en hoitó saádde. Yían hoó foredé hotá, noóile yián kiyá diyós en hoi, uáno tar fiçe uore aibó dé, te agottí hoói dedde. Amerikar kanunor rul hóraf ói zaiboi de yíano, yían zudi dile kanunor rul hóraf óibo, hámaká eçe mana asé de yían báñgi fán óibo. Yá uggúa musibot aibó dé, mana gorédde. Háseton zudi 85 miliyon manúic maijjé en hoddin zañta hotá no, tóile hé indoré basaibólla bóliyoré kiccú zorurot foredde óile fottíyan Facebookottí diyó za foribó. Wokto mozin. Wokto mozin torika loiyóre neelai dibolla kuçottí especial habosalla ódde murubbi ókkole duñrer. Especial habosor híin haníyore ódor dola goríyore saissúgoi sai ódorde diya foribó. Entezaror bicí hotá asé, bicí entezar gora fore. Toi baki raha, incáallah, añára nizor mehénnot loiyóre dehóno ze obosta, bála bura, uggúa bicí bála manúic, bálare burare forók gorí fare. Héndilla ekkán buzá za de manúic íbare, fiçe uore, híbar elakar uore, híbar hálotor uore, híbar ítarar híkka, honókkan kessú dhábba zudi foóñiccé golot solot, tóile zibá bicí gom, híba yó uddá bordac nogoré dé óile, añárar háisiyot mozin, añárar háisiyot mozin, decór malik añára ói fariyum de yían bonno. Zodi se Allar mazé salfáça muhábbot goré hoddúa, Allar kudurote añára ziín nofarí, hétottór ei kimoti cíz ókkol Allar mazé añáráre der. Añára ziín nofarí, añára dec faileyó sodor bodor ói zaiboi, ar faileyó añárálla bóliyoré sóiyi noóibo. Héndilla ziín añára nofarí, hétottór toufik ókkol Allar mazé añáráre der ador goríyoré, te yíaiyó dec hoó de yían Allar mazé sáfi dile faribó de. Noóile añárar zoriya ki nái, honó ham nái. Hók ziyán híyan hámakká hoói fara foribóu, gorí fara foribóu, dekí fara foribóu. Sóiyi ziyán, sóiyi ziyán, híyan 99% maincótti dekí fara foribóu. 1% bañra óile, 10% bañra óile, ítara onno fadde falla, uththár mazé, fottar mazé, boc uththá, fottar mazé, héinla buzá zade. Lekin ehón zodi 99%-e zodi híyan nobuzé, 1%-or zoriya dec aibóu de yían buzá noza. Allaye hoódde tui mehénnot gor, tor mehénnotor mazé aññí bekkún diyum incáallah. Allaye añáráre dibou de yíano sóiyi. Lekin añárár mehénnot hóraf óile bekkúnor fúañti jonnotot nozaito hoódde, ót nofa ma, jahannamot zaibi ite. Hók hoóiya aró bicí gorí bona foribóu. Hók dekóiya bicí gorí bona foribóu. Hókkoré forók gorí faroiya aró bicí bona foribóu. Tóile ehón aiccé búthor thaim. Añára zetóbar bút diyí, añáráre de agor agor hotá hoói nofarí, noiya hálotor mazé bút zettót óiye añárár decté guñça fura diyóre furai félaiyé. Noiya hálotor mazé bút óiye, deccán fura di félaiyé. Maincé ar bút dito nosá. Añára zodi bút nodidde óile, elaka yíanottú zodi uggúa Ruáingga MP zodi añára banaiyóre uore tulí nodidde óile, añára asé de ottór mazé, aiyér de thaimor mazé aramot tákiyum falla, héndilla uggúa maincé báfedde, héndilla ódun manúic asé añárar bútore. Bút doonor bicí zorurot asé, lekin bút diyóre zodi annain fafán goríyóre zodi bút diyóre annain faiyé zitté, zitiyóre palimenot gilé, ze elakattú zitté híyano zaga ót gorí noraké. MP ókkolé farailla híine hoitó saádde, híyano zaga ót gorí noraké. Toi zaga híyanot mazé, yíanot ke zitté buli hoói, guñça Mogor pressure zaga híyanot foribói táke, yíanor mazé zitté. En hoiyóre pressure yíanot foriyóre boi táke. Hawaiya hattal hái zaibói goi, bogar funot hañça baze, az baze di zaibói goi. MP, MP loiyóre zaibói goi. Lekin decóitta proja ókkol rastar mazé tái zaibói goi. Tarár hálot aite ezzon, zaite ezzon, Moge mari mariyóre dhulai felaibóu. Moge mari mari dhulai felaibóu. Tétolla decóittattú bút dileyó muckil, bút nodileyó muckil. Bút hámaká diyóre ageyó zaa forer. Bútottú maárum óile bicí nuksan ór. Lekin bút diyóre zodi annain faiyó de óile, elaka yíanot ke annain faiyó buli hoi yíanoré bodnozoriyó saár Moge. Baki ógiyó de ottót mazé héndilla bicí hálot ókkol asé. Anewala thaimor mazé ehón aiyér de októre keéngoríyoré añára age loi zai fariyúm. Yíanoré beggúnottú báfa foribóu. Añárattú hámaká bút di faron sa. Añárállai zan de de híbar uore, híbare. Añárállai decóittallai ore, decóittallai fura kamel decóittallai ham gorí fare de. Héndilla uggúa biccáci manúic saiyóre di faron sa. Bút hámaká dibolla kucíc gorón, di faron. Aijjó to honó hoçé di faribóu, no faribóu, aijjó to honó no de. Aijjó charge-sheet zoma goijjé de. Gorér hoiccú zagar mazé aró baki asé. Baki zodi komicone bon gorí diyé hoódde yá uggúa hotá, ar di fariyóre annain no fa hoódde yá uggúa hotá. Allar mazé bekkúnoré sóiyi buzí faribólla buliyóre toufik douk. Ar ustad de bicí, cári tena bicí hom de. Bicí ustad. Cárgirit bicí hom de.